Kain. Ulam, may sabaw. Pantanghalian, almusal. English, Tagalog. English, Tagalog. English, Tagalog. Ulam. Sabaw. Ulam. Lugar. Ulam. Ilanin mo yan. Sabi mo ay. 122 Sige na, diretso lang. Bingo. Tao, bagay, ayok, tao, Leche. pagkain, pagkain. Leche. Parang ingay eh. Sabaw. Leche. Kulira. Liste. Leche. Dessert. Hoy! Leche. Leche. Ah, yung pala.